Biakä mal, biakä mal, ɛn dämandun Yɛɛr. Cä ben walɛ kɛ cäŋ 8. Cäŋ 3 kä pay 8 ruɔ̱n 2026. So lar yɛ tɛth lɔc kiɛ ner yɛ bunkun lan kan ner. Buɔ̱n man kɔn kɛn gua̱n kɔn la pal. Buɔ̱n dan tɛr ko̱r la SPLM IO kɛnɛ jiɛc in bo̱r kä ner buɔ̱n ruac kui̱ nuɔɔrä kä social media. Lar buɔ̱n dan tekɛ kɛɛl kä page lar jɛ tɛth lɔc. Cɛ rɛ mɛn lat yɛnɛ. So ner yɛ lɔŋ kɛ mɛn diɛ dɔ̱t kɔn kɛɛl cɛr ti la yɛn ka ŋun kɛnɛ lɔŋdɛ. Kɛ tin kɔ̱kiɛn go̱o̱r participation kä media. So lar yɛ tɛth lɔc kɔ effort mi di̱i̱t ni down thop yɛn. Cɛ ben walɛ kä cɛn bi tekɛ music lɛr ti latɛ kɛ kɛn lɛr da̱ŋ diɔk tɛl ni ka no̱o̱ŋ kiɛ com ni da̱ŋ diɔk, but ti kɛɛl com kɛɛl ti ji̱dɛ kɛ com mi lɛr la duŋ jiɛth kä lɔac kɛ nɔnɔ cɛn music cɛn bi lath. Nɔnɔ. Tin bä wä thi̱n bä kɛ tok yɛn i̱ diɔk i̱ ben i̱ lɔc tɛth kɛ cia ben ɛn bä ruac bä tok. Ala ma nhiam kath nhiam. Go̱o̱rä bä ruac kɛ mɛn ci tuɔɔk kä America. Inɔ tuɔɔk ni kɛ ni̱n ti ci wä diɛ tuɔɔk ni pan kɛ jɛ kɛ cäŋ 5. Duuni ɣöö ka̱n lɛr mi gɔaa mal jek cɛ go̱o̱rä ni ɣöö bɛ kɔn go̱o̱rä ni ɣöö bɛ ŋa̱c kä duɔɔr bä mi la lia̱a̱. La go̱o̱rɛ la na ŋɛɛrɛ sometime mi ci liŋ ba bɛ lɛr la mi. Dɔɔ ci dee cu mal la lɛt kɛ pɛth. La wi̱i̱ dɔ̱ a gɛɛ. Tëë mi bä kul lar wun tin te Western world wanɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛn go̱o̱rä bä ruac kɛ ruac mi wä ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn näk rɔ ti la nuɔɔrä tin jak rɔ ja̱ nakä. I̱ ɔɔr kɛn wut mi yal Salva Kiir Mayardit nuɔɔr wewni. Kɛ ɣöö tëë bɛl ti ŋuan la diabä sometime. Kɛ ɣöö ŋun näk nuɔɔrä ɣɔr mɔ mɛn ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ala ruac in dɔ̱diɛn, ɛn bɛ nyɔɔl lɛ duɔɔr mi la na la ni ciaŋ bä kä bɛ nyɔɔl lɛ diɛ kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔr mobilize. So ruac mɛ ruac election dan gɛɛ kɔn mi lat kɛ wut ya Lol Gatkuoth, David Ruai Gatkuoth kɛnɛ Fiji Machar ku kɛ na mobilize kä Juba. So bɛ kul la dup tin kɔn cɛ guic tin dɔɔdɛ ben kɛ election tin election ba lɛlɛ la mi kual ni ba duɔ ba kual na, bɛ bakɛ lat yɛ kɛ bi kɔn ba kɔn yi kual cɛ kɛl ŋäc kɔn mɛ lɛ rɔɔdɛ. Inɔ. Mɛ nhiam jɛn mɛn dee lat kɛ kui̱ nyimandan mi ci yiëëdi jiɛn kä America mi nakä ni yɛ tet ram mi la gua̱n dhɔaar mi cikɛ nyuur kɛl kɔrun ti cop dhieec tekɛ gat kɛl. Inɔ. Which is very sad, mi jiɛɛk, ci mi dee min gɔaa cäŋ kɛl. Kɛ ɣöö mɛ nhiam ɣöö mɛn jiɛk jɛn nyɛ nuɔɔrä. So beneficial kɔn diaal, beneficial community nuɔɔrä dee te mi dee thop mi dee a contribution kä ti lat kɛ nuɔɔrä. Nyɔk a benefit, kun a benefit kɛ ni la cie mani. So all is relative, her relative, sorry. Cie man diaal watkɛ mi ci raan te juey bɛ naŋ duel wal ci bath kä näk bɛ na moc kɛ mi cam kɛn. Mɛn dɔ̱diɛn kua mɛn di̱i̱t lɔŋ ɣöö gɔaa lɔŋ ni ɣöö bi raan te tɛɛkɛ kɛ ɣöö bi gaat kɛ bi lɔcdiɛn tɛɛk guic kɛn. So ɛn tämɛ cɛ gaat kɛ yɛn ni ɣöö bikɛ te emotional ci kɛn te dee kɛn lät kärɔ ci kɛn bi lɔŋ kɛ ɣöö ci ka gaat rɛ̈ɛ̈n. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dueer tɔ̱ kɛ ti bɛc bɛc ti no̱k na ɣöö ci lɔc nath cɛ ŋɛp ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci tuɔɔk. Ɛnɔnɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jɔɔc kɛ disadvantage. Ala ram mi näk raan cɛ duer mi di̱i̱t cɛ jɛ lat. Duɔɔp ɛn cɛ duer lat kɛ jɛ jɛ nɛ. Ala ni kɛn ci ɣöö ci na ben kä Western world. I̱ ben ni wi̱c. Ni wi̱c wut nuɔɔrä, a cäŋ ji̱n wɛɛth mi ŋuc ci ciek näk. Thilɛ wut nuɔɔrä mi näk ciek i̱ köö ŋɛɛny, i̱ köö i̱ ciek kuɛth. Ala mɛ la tuɔɔk nuɔɔrä mi ciek mi cɛ i̱ disrespect la däk ni bɛ wä dhɔrin. Mi ji̱n wut mi te ŋuɔ̱t bi däk tɔ̱tɔ̱ lɛ ɛn te gaar ci wäl te wi̱c bi lar ni wec ci nɛy bi te kɛɛl köö cɛ kuɛth. Köö wut nuɔɔrä kui̱ lo̱k ɣöö kuɛth jɛ ciek. But mɛn te thi̱n mɛ la solution ni wi̱i̱dan kɛn naan ben kä Western world a dak. Mi ciek mi cɛ i̱ kuɛth. Ya mi ci lɔcdu kac ba i̱ col, mi ji̱ ram mi dɔ̱ lo̱k ɣöö bi ciek jiɛɛn mi ŋi̱i̱c ŋɔak ti flexibility. Ba i̱ luäk ɛ cie muɔɔrä kä ba wä lat ɛ nɛy diaal ɛ bɛ ŋa̱c ɛ dueer kä bi cie man te thi̱n kä ba i̱ col kɛ yaŋ ɛ cie man ni. So gua̱a̱ mɔ bi cu nyuur bɛ nyuur kut gankɛ. But ci dee plan lɔcdu kä cɛ kuɛth ba näk. Ram mi lɛt plan mi ci nɔmɔ cɛ ram mi la plan ni ɣöö dee rɔɔd näk rɔɔd ram mɔ dɔ̱a̱r te ŋi̱eth ɛ tëë kɛ diw. Ɛn ɣöö dee plan ni bä ciek mi ciek mi cia dap yɛn jɛ. Ti yɛn kɛɛl ciaŋ thäl ji̱ kuän cam mi kuändɛ. Kä cɛ i̱ dap gat. Bi plan bi lath ni lɔcdu bɛ dhil näk la biɛm mi bi mi ci ram mi cia tekɛ tɛr mi wut mi ci ji̱. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä wut nuɔɔr ci mi gɔaa ruac mi jiɛɛk. Ni wi̱c ci ma wec na ben kä Western world. Inɔnɔ. Mɛn dee ku lar yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ko̱n mɛn di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ram mɛ cɛ ku thuŋ duth ko̱ ca riɛk kä kɔn. Banɛ luäk ni nɛy tin la ciɛ manä ko̱ bikɛ lɔcdiɛn bi kɛn a pal piny ko̱ bikɛ gaat bi kɛn a lɔ̱ŋ a rom. Kä gaat tɛ ci ku thuŋ rɛn kɛn daar guäthnikiɛn daar rɔ diaal. Ɛn gat i̱ kɛn a ben dap gua̱a̱mɛ ca rɛy. Ɛ bi ŋuɔ̱ɔ̱ni gaari kɔn ti gua̱ndiɛn thi̱n kɛ ɣöö bi gua̱ndiɛn naŋ bi gua̱ndiɛn guic bi gua̱ndiɛn bɛ lɔcdiɛn kɔc. But puɔ̱ny gat ɛmɛ ni kɛn dap cɛ ca rɛt köön wut ba la. Luɔt ni jɛ ram mi ŋoot raan luɔt ni jɛ mi ŋook ŋuak ran. Diɛw jɛ nɔmɔ kä constitution cäŋ mɛ kan constitution diɛn nɛn kɛn jɛ America. So kä constitution ram ci raan ŋot. La tëëkɛ gɔaa ni ram näk ni raan nɛn kä ba wee accident kɛ ɣöö dɔ̱ bäk ni raan kɛ duɔ̱ɔ̱r kuädɛ ni raan kɛ ciöötdɛ. Kɛc ni lɔcdɛ duɔ̱ɔ̱r yo̱ kuiɛr. But kɛn raan ni nyac piny mi raan nyac piny ci ŋot luɔt ni ɣöö näk jɛ. Inɔ nɔmɔ tëë ni kɛ ŋuɔ̱t kɛ göl kä ti jɔc i̱ mi gɔaa ni ɣöö dee dhil tek riɛk mi di̱i̱t ji̱ thiec jiɛn ca i̱ dee mal luny. Kɛ ɣöö nɔnɔ bi gat cɛ man luth kä mani ŋuan bä cɛ lɛt cɛ luth kɛ ɣöö cɛ bi nyɔk ni. Ci gat mi tɔt ci kɛn ni ɣöö ca rɛy mi thil man kɛn gua̱n kɛn la kɛn mi kui̱ ŋɔak. Sorry. Ta̱a̱ kä social media ji̱ ram mi la yɔr kä mɔ. Nɔmɔ duer. So mi kɔk kä ɣöö kɔn wuni nuɔ̱ɔ̱r in tekä Western world wanɛ ala kɔn tëëk mi banɛ guic. Mɛn kä Western world kä freedom ci mɛn nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ ben lɛt ala ɣöö kɛ ɣöö ci kɛn guic ti freedom thi̱n. Cikɛ respect ci kɛn lose. Kueth kɛn wuni. Inɔ kueth kɛn wuni la ciek kɛ jiɛn bɛ i̱ kueth ciek mi dɔ̱ ci dee kueth wi̱c dɔ̱ dee puc kɛ jiɛ raan kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cie man kɛ cie mɔɔr kɛ ci dee kueth nhiamdiɛn. Kä mi la puc kɛ na mi la dual na gɔaa mi ci di̱n ɣöö duac kɛ na. Bä nhiam ɣöö mi ci wut kueth bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ci dual nööŋ mi bi cie mɔɔr te thi̱n bi ji̱ wec tin kɔ̱ŋ te thi̱n kä bi cien to̱o̱r diaal bikɛ te thi̱n bi te buar. Ɛmɔ cɛ mɛn nuɔ̱ɔ̱r in nööŋ ɣöö cäŋ ɛ wut dɔ̱diɛn mi kɛn kuɛn bumɛ tet ɛn ɣöö bi ciek jiɛn bɛ wut dɔ̱ŋ bɛ kueth kui̱c wec. Dual na. Kä bumɛ tet bä ɛn ɣöö bi wut mi ci ma yɔ̱ŋ kɔaŋ bɛ jiɛn wëë ciek ram dɔ̱diɛn wëë kueth köŋ ɛ jɛ mi wëë ciek ram dɔ̱ŋ kueth bä the same. Bi ciek ma bi cɛ ca̱a̱ŋ ciek mi kɛn ŋa̱t bi na nyieny bi ko̱r di̱i̱t bɛ ben köö ciek mi a kueth ram dɔ̱diɛn nyieny na. But mi kueth cɔwdɛ la ŋuɛn ɛ mɛth. Mi ci ciek kueth bä ci com ni kɛ kueth ciek man ji̱n wut. So bi jaŋ bɛ dhil jiɛn bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi cuɔt. Kä ba i̱ gör bä mi ca i̱ jek ɛ dämɔth thun ba i̱ duec ba i̱ moc kɛ riɛk ni ŋuamɔ kä ci ciɛ mɔɔr ci kɛn bi riaak. Kɛ ɣöö ba ŋa̱c yɛn dämɔth thun nyieny te kɛ ci kɛ wä dap ci kɛ wä kueth kä kueth gaŋ yɛn ciekdu. So kɛn ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ tekɛ thi̱n dee wee rial kɛ na kɛ ban mëë na ben ŋuamɛ mi cikɛ nɛy ti ci la̱th lɔcdiɛn kɛ ɣöö kɔn ban cieŋ kɛɛl di ɛ ci kɛn ben wä mat kɛn rɔ kä ciaŋ kawa̱a̱cnɛ ci kɛn te kɛɛl ɛn mɔɔr. Kön kawa̱a̱c mɛn lätdɛ kɛn mɛn ɛ liŋ. But wun ti kɛl bä tha̱a̱ŋ wun kɛn kɛn liŋ bä mɛ lät kawa̱a̱c ɛmɔ. Ala kawa̱a̱c mɛ lät ɛ jɛ nɛ. Kawa̱a̱c guänh kɛ diaal kä Western world te kɔn thi̱n ɛ. Kä Australia, kä Europe wanɛ gua̱a̱th ni thi̱n kä Canada kɛnɛ yɛn USA te nuɔ̱ɔ̱r diaal thi̱n. So kawa̱a̱c mɛ lät ɛ kɛ nɛy ti migrant diaal kɛl. Lät ni ɣöö kɛn gaatkiɛn bikɛ duɔth la bikɛ a nɛɛkiɛn bi kul la productive bä bikɛ lät. Kɛ ɣöö bi gaat nɛɛkiɛn ŋäc kɛn ɛ kɛn nɛy dit ti ŋot ɛ tekɛ te lɔcdiɛn wi̱c dee raan loc wi̱c. Inɔ kɛ ɣöö gua̱a̱th mi dap ji̱ thi̱n ci a päl ruëëc cäŋ ci ben gua̱a̱th mi̱th ni te la ŋot ɛ ti mi jɛ ŋa̱t ɛ jɛn ku la wä ɛ kɔn vacation ŋä mɔ. Ŋäc kawa̱a̱c ɛn ɛmɔ. But kawa̱a̱c go̱o̱r ɣöö bɛ gaat bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ ka̱n la gaat kɛ bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ culture bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ economic dɛ bi gaat bi kulɛ ben guɛl ɛ kɔn. Bi gaat cu jal jal in la cik a kawa̱a̱c ni banɛ jal jal an ku kɔn loc jɔk. Ɛ mi go̱o̱r kɔn ku kɔn dɔŋ thil mi go̱o̱r kɔn ci thiaŋ liaak kɔn. Bi kɛn nɛy ti ba ku lɔ grow ti bi lät latdiɛn energy diɛn kɛɛliw bi kɛn thuk la lät kɛn wec mɛ kɛ bi kɛn kɛ dhil go̱o̱r nɔ bi kɛn kɛ lap kä culture in. Kä mi ti cie mandiɛn thin la man kɛn gua̱ndiɛn tekɛ kɔɔriɛn ca bi lɔŋ riɛt. Kɛ ba ben riɛt duel gɔr kɛ cäŋ dɛɛr kɛ wäär man wä riɛt kɛ wäär kɛn gua̱n cäŋ kɛ ba ŋiɛc kɛ thokdiɛn kä ba wɛ lat kɛ ɣöö nɛmɛn kä culture an cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö nɛmɛn bi kawa̱a̱c ku lat kɛ nhiam. Bɛ go̱r ɛn ɣöö bɛ wut bɛ dhil da̱a̱k kɛn ciek ni kɛ ben dun jiɛn ku lat kɛ interview ni mɛn pay yɛn ben ba ciek interview gɔl kɛ ba wut interview gɔl kɛ ba ciek thil lat jiɛ jiɛk wa raan tiɛm ɣöö cäŋ jiɛ jiɛk. Inɔ ba wut thilɛ mi di̱i̱t kua thiec kɛ jɛ dɔ̱ la jiɛk ni jɛ kɛ ŋa̱c jɛ ci ciek dee ma lat jiɛk kɛn bi lɛk ni dɔ̱ dee lat ni ciek jiɛk la wi̱i̱ a thiec ni ciek ni. Bi ciek ŋuamɔ mi ciek wi̱cdɛ bɛ ci wee dɔ̱ nhɔkɛ ni ɛ kawa̱a̱c ɛn ɣöö go̱rkɛ ni gaat ŋa̱c jɛ jɛn ɛ meskin kɛ ciek tëëkɛ luɔt. Ciek mi kɛn gɔ̱a̱r kɛ mɛn kɔn ji̱ Africa canɛ kɛ neglect, canɛ kɛ lɛt kɔn kɛ jiɛk bä ci kɔn nhök wä duel gɔ̱a̱r la naŋ ni dhɔl bi nyɛr bikɛ duɔth wi̱c riwdiɛn bä kɛ la kɛn kɛ gɔ̱a̱r. So ŋuamɔ bɛ ci wee kawa̱a̱c ni nhɔk. Bɛ cu tekä ɣöö mi tëë mi jiɛk mi cia tuɔɔk kɛ ɣöö te ram mi bia luak ben wi̱i̱ a lɛr ɛ ca lat jiɛk. Ɛ mɛth inɔ mɛ ba i̱ da̱a̱k bia däk i̱ yɔn cia wä däk piny ci wut ku nyuur nyuur i̱ ciek nyuur nyuur ba ciek ba cu moc kɛ social worker mi guic. Ba cu ben dɔp i̱ gaat ciɛŋ jiɛk ba gaat ka̱n kä ji̱. Yɔ ku wee wee go̱ny cɛ go̱ny bi lɛ wä luaŋ. Thilɛ kɛ common sense kɛnɛ wut bi wut cu te tiɛɛl kä ɣöö gaat go̱o̱r ciek mëë dan dɔɔp a yio̱wkiɛn lɔ jɛk mi ca kap kɛp a kap a cɛ gɔaa bi nɛy cu pa̱a̱r bi wut cu te cɛ bi lɛ struggle kä ɣöö dee a go̱o̱ny. Kä wut jiɛn dual na ɛ kä dee cuɔ̱n dee lat kä mi cuɔ̱n wee lɔŋ cɛ luɛŋ. Dee kawai ni wä dual dee luɔc gaat. So guam ɔ bi gaat bikɛ cu juɔr jiɛn lät kawai ni mɛn däk kɛn family ni kɛ jɛ. Kä wä na däk piny ba gaat kulɛ jek. You know, mɛn dɔ̱diɛn wä ba moc kɛ duɔ̱ɔ̱r mi cia yɛ tekɛ rɔl la yɛn rɔl bä ni ciaŋ kä cia däk piny ba gaat ben ka̱n kɛ jɛ ni ti kɛ ji̱ rɔl kɛ bi gaat bikɛ cu ci kɛn duel gɔ̱r bi luɔ̱ŋ ba gaat ben ka̱n kɛ jɛ bia lɔ duɔth ciaŋ. Mɛn mi cia rɔ moc kɛ riɛk ci mɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk. Yɔn cia rɔ yɛ moc riɛk ci kawai nhɔk nɛɛr bɛ ram kɛl yɛ li̱w bɛ ram kɛl yɛ wä oxygen bi gaat cua nyiŋ kawai. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ kuɔth ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n guäth in jiɛk ji̱ thi̱n ji̱ raan. Ɛ gatdu kɛn ciek du ji̱n wut gat kɛn ciek kɛn guäth in nak kɛ naath. Bɛ lat nɛy da̱a̱r ti a näk ɛmɛnkiɛn. Wut ëë cɔal i̱ Bruce Lee ɛ wa näk ɛ ciekdu. Mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ piɛm ŋa̱c ca ko̱r ɛlɔ̱ŋ cua wä luäŋ kɛ nyam jäl kɛ kɛl mi la ciekdu. Wut i̱ cɔal i̱ Awilo ɛ wa näk ɛ ciekdu. Awilo ɛ la tuar mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö kä Kɔŋgɔ mëë ca ŋa̱c cɛ wi̱i̱ ɛn kä tuar cu fanan ro̱o̱diɛn dol cua wä ka̱m ni ciekdu duɔ̱ɔ̱r. Inɔ ala kawai jiäk ji̱ kɛ ciekdu ji̱ raan kɛnɛ gatdu bɛ gatdu bɛ naŋ bɛ wä thiec gekä bɛ ciekdu bɛ naŋ bɛ wä thiec gekä mi cɛ wä jɛ la nɛy ciek wi̱cdiɛn ci wä mat kɛ jɛ bi riɛk bɛ bin tuɔɔk cäŋ. Bia däk piny. Duundɛ ɣöö mɛn kula solution jɛn ɛ kɔn wun nuɔɔrä ala ji̱n raan mi ti̱i̱ kɛ cär ɛ kui̱c ɛ ŋi̱eth di̱i̱t. Thil duɔ̱ɔ̱m dee raan näk ɛ jɛ ko̱ cɛ lɛɛr tëëkɛ ti ŋuan. Ti di raan ŋuc condition mi dee lɔ jek la cɛ mi jiɛk bi lat in her life dee lɔ regret kä ruaadɛ kä pɔl puɔ̱nydɛ. Ti dee lat ji̱n kä ruaadɛ ti dee rialikä. Kɛ ɣöö kuanɛ käp ɛ yɛ kua̱k kɛm example simple mɛ cɛ ni bi lat nyiŋä diaal. Kɛ ɣöö ti ram ɛ car cɛrkɛ mi ti dee lat mi la riɛk kä jɛ dee rɔ woc kä riɛk. Ɛ la thil riɛk mi dee jek dee bɛcdɛ dee lɔ jek ram mëëdan ɛ kuɔl car dɔɔk gɔaa. Cɛɛt mi cia ku ben in ciekdu. Ci ciekdu cɛ bi nhɔk ɛn ɣöö wee kawani ca yɛ da̱k piny cɛ da̱k. Cɛ gaat naŋ kɛ ɣöö te gaat kɛ yɔw. Baibel nyɔk jiök ni ber mi ti kɛ lat bä ŋun child support. Yes, bia agree bi child support bi thop. Child support cɛ yio̱w diaal dee naŋ. Mi cɛ yio̱w naŋ bä cɛ half of your salary naŋ kɛɛl kɛ ujurɛ. Di rɔɔdu sacrifice kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi thuɔ̱k lat. Go̱o̱r ɣöö bi ram mi biit kal kä riɛk. Di rɔ sacrifice di lɛt kɛ thiaŋ mi tëëk lat mi lät di at night di lat di te ruɔ̱n la ci nin cäŋ bi dee nuäär bi te di di niɛn di woc. Di a nin ilat kä but ithin. So ruɔ̱n ɔmɔ mi ci naŋ kä tëëk plan wi̱i̱ mi lät rɔɔd cieŋ gua̱a̱ mi rɔɔd lan ci cieŋ lat ci tɛth ci rɔ kuën cieŋ gɔaa cɛ thuɔ̱k di yo̱ jiɛn ci dun wä vacation kä. Di cu kä te ci dee luny jɔk ci rɔ moc ka sen thɔŋ mi dee dun wiak gath di nyuur. Child support dee ŋuɔk kä ji̱ kä Africa. Dee kum mi lɔ duɔp kɛ kɛn gaar ro̱o̱l mɛ kä ruaar dee kɛ lɔ rɔm mɛni mɛ bikɛ dit. So diɛ jɛ dee lɔ regret kɛ kɛn boyfriend dee lɔ jɛ ci kɛn dee nhɔk rɔm kɛn ci rom diɛn dee par rom rɔm kɛ ji̱n guan gan bä gaat puɔ̱ny dee kä rɔm kä nyiir duɔɔr kɛ ci ɛ gaat. Dɔ̱ dee waŋni te kä ram la gat dee lɔŋ ki kawai dee lɔŋ go̱ny kɛ cäŋ daak ci ɛ gaat kɛ. Tekɛ guandiɛn so dee romdiɛn dee wän kä mandiɛn i̱ dan ɛ ci risk kan bi ben dak kɛn wut kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kä ɣöö dɔ̱ɔ̱p bɛ benefit jɛ mi ɣöö däk piny kɛn wut. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ca̱a̱p ti ŋuan kɛ ca̱a̱p ti dee raan kɛ la̱t instead of ɣöö dee lɛl ɣöö bä raan näk mi ci nɛy dak. Ɛn lar tɛth lɔaac wut ëë dan ëë däk ciek ɛ jɛ kɛ nhiam wut ɛ kuc mandi̱t ɛ marom mi lɛ da̱k kä jɛ. Kɛ ɣöö kɛn ɛ decide ɛn ɣöö mi cɛ da̱k kä ɛn ɛ kuɛn ɛn ɣöö wi̱cɛ te nɛn ɛ gaat ŋuan ɛ bɛn näk nɔ cɛ car la wut. Cɛ car ɛn ɣöö kɛ ɣöö tuk ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r a wä. Bä child support bä thop bä nyuur cɛ nyuur patient ɛn täämɛ i̱ gaat loc ni kɛ jɛ ɛn täämɛ. Ci riɛk wä tekä ram mi kui̱c ŋɔak i̱ kɛn jɛn puɔ̱nydɛ ciek ëë dan ɛ ku mëë kulɛ jiɛn kɛ ɣöö ɛn täämɛ nɔmɔ. Mi wa guic jɛ. Duɔ̱ɔ̱r ca tuɔɔk baaŋ. Dee ben tuɔɔk gua̱a̱m kɛ ram mɛ cɛ ŋɔak ben kui̱c. Kä ɛn cɛy-tan bi ben nööŋ ram kui̱c ŋɔak bä. Ɛ ta̱a̱ kɛ ram mi jiɛn kä jɛ baaŋ ram mi dhɔ̱ thilɛ ciaŋ jiɛk ɛ nyoth. Ba̱ny kɛ nɛy piny ɛ ta̱a̱ kɛ ɛ wut lɛl ɛ gɛr mi cɛ ben ro̱o̱l mɛ. Cɛ cu gɛr ram mi gɔaa kɛ ram mi jiɛk mi bi tek dɔ̱ŋ bak. Kɛn yɛn ɛ nɛn ala cuɔ̱ɔ̱ŋ la tëë Kuoth bä la tëë thi̱n ci gaat tɛy cikɛ loc ni ɛ gua̱ndiɛn. Ca gua̱ndiɛn bia ram bikɛ rɔm. Ca gua̱ndiɛn bia mɛt dia benefit ɛ gaat bi jek yɛn. But mɛ la sad news ɣöö ram mɛ rial. Duŋ ci duun kula ɣöö ca kula moc nɛ buɔ̱t dee gaat dee kula dee jiɛn nɛ go̱o̱ri but kɛ ɣöö cɛ li̱w thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thilɛ duer. Mɛ leny lia̱a̱ ram ci li̱w jiɛk ca dee mun moc duer kɛ ɣöö ca yiëër ɛ bath. Thilɛ mi dee raan yiëër ɛ bath kɛ jɛ ram mi ci jɛ i̱ kɛ ɣöö cɛ duer nɔ cɛ lɛt. Cɛ lɛt gua̱a̱n ɣöö ba pal i̱ ji̱ duer wun ɔ mi kɛn bath ni yiëër raan ɛn jɛn kumɛ cɛ inäk kɛ dueer diaal ti gɛɛr ɣöö mi inäk raan mi raan kul näk ɛ jɛn ba i̱ kul näk ɣöö bia kul pa̱a̱r mi cie man raan kumɛ juaar nakä. Bi tɛr cu thuɔ̱k. Ba cu lɛt kä yi̱ köö raan näk. But mi thil ram mi näk i̱ kual mi di̱i̱t la lath ni oxygen mɛn mi bi lat bɛ thuɔ̱k kɛ lɛn ni ki bi run kɛ thuk. Ba i̱ lony but bi yiëë kɛ bikɛ te thi̱n. Ɛn mɛn dee lar yɛn wuni nuɔɔrä yɛn tiɛn rɔɔdan. Ala duɔɔn te yɛ rɔ lɔc kä ti ŋuan mi kɛn kɔn a ŋa̱c. Cɛ rɔ gul lɔc ni wal bä kä nɛy ti la ni ruac kɛ kɛn ta̱mɛ wa cɛ gul tuɔɔk bä kä Australia mëëdan. Cu kul tuɔɔk la wut jäŋkä. Kä cɛ kul tuɔɔk bä kä US kɛ gua̱a̱c ci wä, but kɛ run pay ɛ ben te mëë thaar cɛ tuɔɔk kä United Kingdom. Tëëkɛ dho̱l nuɔɔr mëë wa ci ciek di näk. Diɛ jɛ ja̱a̱th thiec in mɛn te ca wä ma loc. Ci gaatkiɛn i̱ tɔt ti kɛ jäl kɛ gaat tiɛn ti cop rɛ wal diɔ̱k. Gaatkiɛn te i̱ kawai kɛ jiäk ci kɛ naŋ. Ci ka gaat kawai. Cikɛ ciɛ mandiɛn diaal kɛn i̱ luth ci ciek kɛ cɛ li̱w. Thil ram bi ciɛ man luäk wut kɛ cɛ cu tek thiec in ci ram ci li̱w. Thil ram bi ciɛ man luäk cikɛ bi lan baŋ guay ca gaat ca wi̱i̱ naŋ gaat ŋot kɛ kuɛ cɛŋ kɛl wee wä dit kä thil kawai bi ŋa kulɛ wä ŋa̱c kä watkiɛn bi kɛn wä moc duɔ̱ɔ̱r. Thil ram bi kɛn a ŋa̱c. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn a kuul a go̱r a no̱o̱ ji̱ raan. Mi ci ben ro̱o̱l dɔ̱diɛn mi te ŋuɔ̱t kɔ̱ŋ. Bi car kä ɛ cäŋ kɛn ben gua̱a̱th te ŋuɔ̱t kɔ̱ŋ bä cä gɔaa lɔ̱ŋ ni wä di ciek na gɔaa ni dak dee lɔ̱ŋ jɛ la mi gɔaa cäŋ bikɛ dak la mɛn kuɔr ca jɛ dee mɛn kuɛth kɛ jɛ mi la jɛ ben disrespect bi raan jɛ ban dak bɛ wä. Dee ŋa̱c ɛn wä jɛn kɛl mɔ lo̱k mɔ dee te nyam kɛl mi dee ben ŋa̱c ɛn wä ram mɔ mu ka̱n kuɛth bi nɛy dɔ̱ŋ kɛl dee yɛn ben nyuur at last. Ɛn ɣöö bi raan näk i̱ köö cia däk piny. Ɛn ɣöö bi raan näk i̱ köö cia i̱ disrespect mi ciek mi te yɛn kɛɛl. Ci unacceptable, ci mi gɔaa. Wuɔcnɛ wi̱i̱dan. Kä wuɔcnɛ ɣöö ca kɔn dee kueth ɛmɛn ro̱o̱l mɛ, wuɔcnɛ wi̱i̱dan bä. Köö bɛ nɛy ti ŋuan bɛ kɛ yɔ̱ŋ. Mɛ la solution dee mi tɔt jɛn ɣöö mi ca i̱ disrespect kä ji̱ ram mi ŋäc jɛ dee respect ɛ ciek mi ci kuɛn. Bi jiɛɛn mɛth bä kä ŋa̱t kä kɔk kä ji̱ kɔɔt bi cɔl bi assistant dun cɔl bi jɔ̱ɔ̱n. Cä ŋɔaŋ ni ciaŋ la kueth kɛ ciek mi tin cɛ lat kɛn tin ɛn tämɛ ɛ. Bia moc gua̱a̱r bɛ lɔt bä gua̱a̱r ɛ gɔl gɔ. Bɛ cu lɔ nyuur free li kuɔr lɔ go̱r boyfriend kuɔr lɔ nyuur nyuur ɛ mi go̱o̱r jɛ bi nyuur bi ŋiɛth bä lɔr bä kac bi nyuur. Yɔ bi jiɛn bi wä kä Africa bi rɔ kuën ciek mi bi respect. So nɔmɔ jɛn ban lat kɔn wun nuɔrä ci kɔn lat ni wä näk kɔn mɛn mi wä kɔn näk ni mɛn ban cuuc. Bi kɔn rɔ näk ɛ kɛɛl kɛ wec mɛ mi raan näk, you hang yourself, ci rɔ näk bä. Ba yu la thiec ni a i̱ bi lony bi li̱w ji̱ yieth ɛ jɛ. Cia rɔ näk ci nɛɛrɛ wä ci yet ci ram mɔ näk kä ci puɔ̱nydu bä ci rɔ näk. Which is very mad decision. Ɛ car dɔɔr, ɛ dɔɔr cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. So nɔmɔ very sad news. Wiɛ jɛ ram ca ku nyɛk ɛ beneficial kä community nuɔɔrä. Ko dee ni te mi dee jek tet kɛ dee bɔk kɛ ti lat kɛ tɔk in diaal lɛt thin. Ɛ beneficial kä community kä dhɔriɛn kä family de kɛ liw entire family ko ŋäc kɔn mi ram kɛl ben gɔaa family du kɛ liw. Bikɛ te kɔɔru. Ɛnɔ cia family ci näk ji̱ ram mɔ ci family moc kɛ riɛk. Ci gaat tɔr dan kuk ŋot kuɛ ci moc kɛ riɛk mi bi pith la rɛy rɛy mi̱th kɛ ŋun bä ci ŋiɛth cɛ bia normal. So cuanɛ nyɔk lɛn kɔn canɛ rɔ dan tit kɔn wun nuɔra. Tiɛn rɔ gɔaa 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 kɛ cɛn lueŋ juɔr dial tɛ nɛ tɔ cian diɛn bat kɔn nuɔra. Tiɛn rɔ gɔaa. Tiɛn rɔ gɔaa riɛn nɔmɔ liɛŋ ɛ gɔaa tiɛn rɔ gɔaa gɔaa ni dak. Kä mi cɛn nɛmɛ rɔ cɛ loc. Ɛ nyɔk liŋ li̱th bä la ŋɔak gɔrɔ piny cɛn te dɔ̱c kɔn te nɛy ti ci gul ŋuan te. Irun mi ciek a ŋɔc cɛ lar ɛ wut cɛ ti jɔth kin i̱ jɛn näk ɛ ba wä kä wut ɛ nuɔr a wa kä bɛ thuɔk cɛ lɛl la thuɔk ba i̱ ben yɛn kö ba guiy ca kɔ lat ram i̱ dan liŋ li̱th te ciaŋ bec kɛl mi cɛ nɛn ram kɛl a wee kä nɛ diaal. Banɛ cuuc bi ciek riŋ bɛ i̱ wä cɛ kä ca yɔth kin mi ciek puɔ̱ny cɛn mi go̱r ɔ moc riɛk. Ba wa ɛ nuɔɔrä a wa wiaa kapɛ wiaa kapɛ nɛ tɔ näk kɛn mɛn. Cɛ kɔn tuɔɔk ni köök ti diaal tɔ ku kɛn kɛ ca liŋ li̱th cɛ document yak ka thin mɛn tëë tuɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n wal kä kɛ. So diaal diaal tɔ ka thin diaal a kɔɔt bi kɛn wä lɛ ba wä thuɔk nɛ ti la kɛn mɛn näk. Tekɛn ba i̱ wä kɛp kɛ jɛ kä dɔɔk kɛn thil mi ci lɛl cak ni ji̱ ba i̱ lɛ ben investigate la ba lɛ ben ŋa̱c cɛ te from ti ŋuan ti ca kɔn ŋa̱c gɔaa. So kɛn tɔ̱tɔ̱ tiɛn röökɛ röl mɛ dɔp kɛ na. Dɔp kɛ na mi crime kɛl mi rɔɔd lɔc kä do̱r kɛl bi liŋ li̱th waŋdɛ lath kɛn do̱r ɛmɛ guic. Ɛn mɛ tɔt bi lat bi te riɛk ba wee jɛn mëë ca dee lat ram mɛ a cɛ bil tok ɛ bɛ lat a kua mal wocni a kua default bak ya a kua yiɛn. So bɛ kɔn thar rɔɔdɛ cɛ repeat nɛmɛ mi jiääk cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa, gɔaa ni dak, gɔaa ni dak mɛn kä jɛn na la ŋa̱t jɛn na la bɛy lɔr jɛn gɔaa ni jɛn lɔŋ ɛn ɣöö näk naar. Cɛ nɛy ri ci pɛl pɛl tɛɛl a dundun dak bi nyuur nyuur. Thilɛ mi yɛrɛ kä ji̱ mi ji̱ ram mi cak pɛl kɛ ɣöö bi ŋi̱eth yuk woc kä jɛ kɛ ɣöö ci rɛ mɛn di nyal go̱r kɛ ɣöö ro̱l mɛ cieŋ na thi̱n la luɔm, my friend, my people. Thilɛ ɣöö ɛ ca gat ɛn wut ta̱a̱ thar gɔal ɛ ciek kuɛn ɣɔk cieŋ na la luɔm kɛ lat kɛ wa̱i̱ ni mɛ cieŋ kä mɔ. Mi ben ɛ gua̱a̱ ɛn ciek kuɛn ɣɔk ti kuɔr bi ŋa̱c ɛ luɔm ro̱l. Mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö lät ti jiäk ti ci rɔ lot kɛ ji̱. La solution ɣöö bia divorce, bi jal kɛ jal, bi jal kɛ jal, bi lɔr. Ɛ jɛ la only solution. Inɔ kɛn cia cu nyuur ko tëë ni nyuur bä mi Kuoth jɛ luäk cia rɔ liŋ bia nyuur bia tëkdun lɛl bia te thi̱n ma bia dɔŋ rɔɔl ma tëë ni di dɔŋ ni gaatkiɛn kɛɛl tin jäl la lɛn thuɔ̱k. Cikɛ dɔŋ ni gaatkiɛn kɛɛl, gaatkiɛn gura duëël ni tet kɛ diɛn kɛn diaal kɛɛl inɔ. Jɛ la solution. So näk dan kɛ mɛn thim bɛ nööŋ kɔn, bɛ nööŋ kɔn riɛk mi di̱i̱t, bɛ riɛk dan bɛ rɛm mɛ ram yak thɛ ci ciek bi näk ni bä. Dee ni moc riɛk kɛ jɛ dee default back mi a ciek kɛ ciek. Dee wee thuɔ̱k ku kɛn nɛy ti kɛl. Ɛ culture in la kɛn mɛn näk ro̱o̱l in. Ku mi ca kɛl nɛn kɛ nɛy ti ŋuan ba wee culture. Ɛ liŋ ɛ li̱th. So tiɛn ro̱o̱dan ɛ gɔaa kä lueŋ ni. Pal ni jɛ nɔmɔ a ci te lɔc ran. Ji̱ ram a ci ca rɔ mi dɔ̱ ti lɔcdu mɔ i̱ cɛ kɛl bä nɛmɛ lɛl ni woc lɔcdu kɛ ŋa̱c jɛ nuɔrɛ duar la mi jiääk mi ci gɔaa la carɛ bɛ laŋ lɔcdɛ pa̱ny la kuɔ implement. Cɛ bi lɛ cɛɛr kɛ na bɛ biɛt kɛ jɛ i̱ run bɛ la cɛ nɛmɛ te cɛ car for a long time ni kɛ guayɛ dääk ɛn ɣöö ciek mɔ bɛ näk. Kä köö duar kɛn ɛ lɛ cɛɛr kɛ na ram mi guatdɛ i̱ ram mɛ cä duɔl lo̱k ɛ lɔŋ dee kuɛ luek ɛ cu lɛr nɔmɔ bɛ jiääk ɛ jɛ. Tɛ gua̱a̱th tëë thi̱n ɔn tämɛ go̱o̱r ni ɣöö duŋ kɛn ɛ la̱t. Ɛ duŋ la raan te yiëë la jek ɛ wäl la thop ɛ dee nyɔk ɛ tiek ɛ tɛk ɛ cɛ dee loc ma bɛ li̱w. Kɛn yɛn ɛ nɛn. So kɔn ɛ tiɛn rɔ lɛr ɛmɔ very important kä bɛc. Rɔɔdɛ cɛ loc kä kɔn nuɔɔrä. Rɔɔdɛ cɛ loc. Mɛn dɔ̱diɛn dee ruac thi̱n. A kui̱ nɛn ti kɔn tin nuɔrä tin näk na ro̱diɛn cɛ ŋi̱i̱c cɛ ben cɛ ruac kɛ yɛn gua̱a̱m ɛ ruac ti a lat wul yal tay dɔr tin lat wul yal pator. Ɛ kɛn ɛ rɛy nhial ci nyuur kä laŋ kɛn ɛ caap kä ca nöŋ bɛl well food kä ca nöŋ wal Red Cross ki organization nöŋ ŋɔak tɔ nyiŋ humanitarian diaal tin kun a lɛ luak. Humanitarian assistance ti luak na kuän kɛn wal kɛn thil rɛy nhial nyuur. Dup kɛn wec, dup kɛn wec ciɛ wec naŋ kä wec ciɛ ŋak bi̱m kɛn a kam dupni kɛ kɛn kɛ dieny ti go̱o̱r citizen kɛn ɛ kum. Yɔ bi ben wee lɔŋ kɛ mɛth kɛ gal lɔk ɛ tim kɛn bi Salva Kiir jiök wiaa mi cia wä bɛ jɔc thil mi cia lat. Ala yiëëkun bikɛ ben cia rɛy lɔk kɛ liw cia control la ca kum. Ɛ ay wee ci te thi̱n. Mɛ la differences kä yɛn nɛy ti kɔn la dia wee dɔɔ näk nuäär baaŋ ci naar näk baaŋ. Näk naar köö tëë mi ŋɔɔk na gua̱a̱ mi kuɔk na kä cɛ bi wä lät. Kä kuɔk jɛ na ko̱r. Ala Salva Kiir jɛ na ci tekɛ mi cɔal ŋa̱t mi bi jɔɔc rɛy nuɔɔr mi ba cɔl IO mi ba kɛk di liŋ. IO kɛ liwa da̱k piny cɛn kɛl ba kuäär kä ba wä yan kä kua̱r kɛ dhɔk gaat nuɔɔrä. Kɛ gaat nuɔɔrä i̱ kualɛ woc muun dee kulɛ wäni gua̱n dee ko̱ thi̱n kɛ jɛn ɣöö mi ci wä Ethiopia ci mac thil tin kɛn dee yo ben kap kɛ Gambɛl dee ji̱ Gambɛl moc yio̱w dee kɛ yan ci mi a ram kɛl yɛn cɛɛŋ. Dee kɛn nhɔk ba ben kap yan ɣä tet kiɛn kɛ mac ɛ luäŋ kɛn ko̱r. So nɔmɔ jɛn ɛ näk na bi nɛy ti wee nyuur bi Salva kɛ jiök wiaa jak nɛy ti cu jiay ɣöö nyuur kɛ la ɣöö kɛn kɔn. Mɛn go̱o̱nɛ ɣöö ruac yɛ dan ɛ ca lat kɛ ruɔ̱n 2018. Revitalize 2018 peace agreement. Ɛ jɛn te naan thi̱n. County ni kɔ ti a kam ni bakɛ nyuur thi̱n nɛy ti kɛ nyuur ɛ county ni kiɛn. Ci nɛy ti nyuur nhɔk kä county ni kiɛn. Wäkɛ wa wäkɛ na nɛy ti go̱r guäth kiɛn tekɛ thi̱n. Dee na kulɛ wäni. I̱ yɔ ca lɛ jiäk ɛn ɣöö garɛ duundan kɛ ja̱a̱ŋ i̱ kua̱k thuɔ̱k canɛ jiɛɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kuec cɛ kua̱k duundan kɛ ja̱a̱ŋ kuec la ja̱a̱ŋ militia ni kiɛn wian näk nööŋ ba dho̱r ba tec ben waŋ tec civilian kä na gaat. Bi dee wee bo̱r wee kap a ko̱r naŋ ɛ ja̱a̱ŋ dee the same thing ɛn revenge dee wä la̱t ba kä wä ŋa̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱r wee wä ni ci kɛ rɔ la̱t dee duɔ̱p. La kun a lɛ gaŋ piny go̱o̱r kɛn ɣöö mi piny kulɛ kööt reinforcement kulɛ ben jiɛɛn la̱t kɛ Salva Kiir Mayardit. So mi ku kɔn guic dee we have no choice. Choice dan daa ŋu daa dhil ɣöö mi bäk raan bɛ i̱ bɛ näk ci dee nyuur dee yɛr näk yɛn jɛ. Kɛn ɣöö cia rɔ duac mac duac yɛr mac la ya dee ji̱ näk ya dee yɛ näk i̱ yɔ köök ji̱ duer kɛ la lia̱a̱ cuk ya di̱t kui̱diɛn kööl mɛ lät kɛn ɛ duer lo̱k Kuoth. Jɛ la wee a kä mɔ köök kɛn the same nuɔ̱ɔ̱r yiëë thɔ mi ɛ raŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛ ni nɛy ti bä tekɛ raŋ. Duundɛ ɣöö kööl lät kɛn duer la dee kiɛ la kuɔth wee a kɔl bɛ dee nuɔ̱ɔ̱r ɛ cäŋ ram mi thiɔɔl bɛ raan bɛr bɛ näk. Guay yieen kä. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mɛn näk gatdɛ a duer. Ɛn lät kɛn mɛn kok kɛn a thi̱n ɛn ɣöö lo̱k kɛn ɣöö dee civilian dee nyuur cikɛ civilian ɣöö lo̱k kɛɛl kɛ jiay ɣöö. Kä civilian kɛ ji̱ lɛn kɛ bi wän. Ci ɣöö kua na civilian ti a ba̱ny piny ca la pal wee ca la laŋ kɛ ca ba̱ny thi̱n. Ci ji̱ ay ɣöö ci wiɛth do̱r ɣöö lo̱k ɣöö näk na ro̱o̱diɛn ca wa mi ci duŋ wal kak ci tuɔɔk can lo̱c jɔk ci na lo̱c jɔk. Dɔ̱ bikɛ lɔ nyuur cikɛ lɔ nyuur wanɛ kɛn lɔ nyɔk. Ci kɛn duɔl lɔ tuɔk kɛn civilian duɔɔp dee kɛn civilian wulɛ ciöl kudiɛn kɛ kɛn i̱ lo̱k i̱ kuɛn civilian i̱ bä. Ci civilian rɔ yɛ woc gua̱a̱th kuan kä cikɛ ɣɔk nath pec ci na wä na ŋa̱t ci na wä kɛɛl kɛ jiay ɣöö. Kɛ kɛn ji̱ wi̱i̱ni dee kɛn nhɔk te lueekiɛn tekɛ dɔɔr gua̱a̱th kuɔɔkiɛn te ji̱ nhial kɛn gaatkiɛn kɛɛl kä tekɛ lueek. Guic yɛn dee kɛn nhɔk nɔmɔ ku naal te nɛy te gɛɛr na te wä mi ci kum ci kɛn ku ben la gaat te gɛɛr na ji̱ cieŋ kä bi̱i̱m kɛn na wä na bi̱i̱m ni wi̱ni. So thilɛ mi dɔ̱diɛn dee lat. Ala ji̱ raan mi go̱o̱r ɣöö lueek nɛy tin kɔn ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ja̱ŋ nɛ lam ni a lueek nɛy ti rɔ lɛ la ja̱a̱ŋ tɔ kɛ kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä nyuur la nuɔ̱ɔ̱rä ɛ ja̱ŋ a wä rɔ liɛt. Thil ram bi raan näk mɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä ci wä ko̱o̱r bi nyuur ci wä ko̱o̱r mi go̱o̱r ji̱ but bi nɛy go̱o̱r wä ko̱o̱r bi wä ja̱l lɔr. Ci wä wi̱i̱ rɔ mɛ thil ɛn ja̱ŋ i̱ lo̱k ɛ nuɔ̱ɔ̱rä kä lɛɛndiɛn. So ɛ ji̱n tëë riɛk ɔ cäŋ bi nuɔ̱ɔ̱rä näk. An te lap a lueek ɛn nɛy ti kɔn la jiay ji̱ cua jiay ɣöö cua ka lueek mi go̱o̱r an lueek kɛ ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱rä bi näk lam ni a jiök ni jiay ji̱ yɛn. Kɛ ɣöö ca lo̱k kɛ ɣöö cia lo̱k ɛn ɣöö nyuur muɔth thi̱n kɛ luɔtdiɛn kua luɔc jɔw ya jaanɛ muɔth thi̱n bikɛ lɔ nyuur gua̱n dhɔrikiɛn. Ɛ yɛn te lia̱a̱ tɔ̱ te nɔ̱ŋ na lia̱a̱. Nɔmɔ a la wä lɔcdan a gɔaa mi ci kɔn liŋ bɛl X ko̱n liɛŋdan bɛl X. Ɛ jɛn kul te rik diaal lät kɔn tɔ kɔn wä raan rik mi jiɛɛk mi rɔ lot lät kɛ kui̱c mɛn lätɛ. The same to kui̱c kɔn mɛn lät kɔn kui̱c kɔn mɛn dee kɔn lat bi bɛ ruac. Ɛ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ci kärɔ dee näk kärɔ nɔmɔ duer mi jiɛɛk lɛl ni ɛ baaŋ thil i̱ concept. Nɛy ti no̱ŋ na riɛk ti no̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö bikɛ rɔ näk kärɔ kɛ ja̱a̱c ji̱ kɛ lo̱k kɛn ɣöö nyuur kɛ gua̱thnikiɛn ya ka̱m bä ni rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Bi raan jiɛn ɛ ka̱n ti dee wi̱i̱ ka̱n ti mi wi̱i̱ ji̱ kɛ jiök wuɔc rɔ̱dun kä ca la̱th kä agreement la te nɛy tɔ nyuur kɛ ŋäc kɛn ɣöö ca ŋuɔl. So nɔmɔ dee lat yɛ cɛ repeat many time. Inɔ thilɛ cɔc. Ɛ jɛn ɔ mi cikɛ na mak bi na rɔ dhil defend mi ca jɛ ba näk. Kɛ nɛy ti bäkɛ mɛc la duɔc kɛn na mac mi a raan jɛ piny dee dhil näk ɛn ca kɛpɛ tëk. Kɛ bɛ luny jɔk nyɔk mi wa pal. Inɔ ɛ nyɔk mi wä na kɛ wa ja̱a̱ŋ mak ca gɔrɛ kɛn cikɛ ja̱a̱ŋ kä wurɛ dee duɔp mi wä te dee duɔp ba dhil näk. Ɛ nɛy ti wä makä. Kɛ ca ba̱ny jɔk na bä ŋa̱c jɛ bikɛ na lɔ nyɔk ŋak thi̱n kɛ lat i̱ kɛn kɔn lat mëë ca ba̱ny piny mëë dan na wä ni kɛ duk pat yɛ la wä na bo̱o̱r ca lɔ ba̱ny piny. Kɛn bol ma kuɛ ko̱r lɔ luɔ̱ny ji̱ rɛy lɔ ko̱r wä te rɛy lɔ ma lät ɛ kɛn. Cu kɛn wä mi lät kɛn mobilization jɔk ma ca kä gɔ̱a̱l kɛ ni kɛ tet. Kɛn yɛn ɛ nɛn duer kɛɛliw tëë kɛ. Ɛ kɛn bi yɛn ka lueek yɛn nɛy ti go̱o̱r ɣöö ci nuɔɔr ɔ bi nakä cua lueek ni nɛy ti kɔn lɛ thuɔ̱k. Tin gaŋ rɔ la nuɔɔrä gaŋ lɛɛndiɛn kɛn ɣöö ca na bi yakä South Sudan. Ɛnɔ. Ruac in dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ kuany mɛn dɔ̱ lat kɛ. Ala nɛmɛ mëë cä lat yɛ mëë dan ɛn ɣöö nɛmɛ ba lɛ la representative indirect election. Ba election ba lat indirectly. Cɛ tɛmɛ dee yo̱ tiap dee cu wee cɛ ɛn kɔn ci cany ɛn yɛɛr cɛ ci nɛn ɔ kɛ ti ci nɛy Salva Kiir nhɔk. Dee cu lat dee lɛ lat ticket bä sometime dee ni lɛl nɔ ko election te kɛn ŋa̱c a lo̱k nɛ diaal a lo̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ liw thɛɛr ram bi participate thin mi guic ɛ ti election lat. But kɛ go̱o̱r kɛn symbol mi lar kɛn ɛn lar kɛn a Salva Kiir elect simple elect kɛn peny ni nhial. Gɔ̱a̱r kɛn nhial kä social media kɛn wee a Salva Kiir elect bi kɛn al näk ɛ run dhiec kɔ̱kiɛn ti. Ɛ jɛn lat kɛ David Gatgat Kuɔth Rɛy mɛn guic yɛn mɛn la jɛl kɛɛl gaat tiɛn kɔn lɛt cɛ comedian. Tɛ tha̱a̱ŋ nath tɛ kä yɛ ri̱c ni kɛ la yɛn wee dɔl yɛn jɛ David Rɛy gaat cɛ rɔ lɔ lɛ la gat tɔt lɛ la jal gaat lɛt ni duɔɔr ci gat tɔt. Cɛ nhɔk ni wee ŋa̱r la comedian lɛt ni duɔɔr mobilization mɛn guic yɛn go̱o̱r ni wee yɔm mi cɛ ni tɔ̱ mi cɛ mobilization mɛ la dee video yɛn nhiam. Mɛ la na repeat again and again ŋa̱ jɛ cɛ kɔn lat but go̱o̱r ni wee bɛ wä lɔc ram kɛn liŋ cɛ ŋi̱i̱c. Bɛ wä lɔc ram kɛn video caŋ i̱ jek. Ala mɛ lɛt kɛ nɛy ti kɔn ɣöö bikɛ rɔ multiply, bikɛ rɔ multiply kɛn comedian ti kɔn kɛn panan kiɛn kɔn ŋa̱ckɛ kɛ nɛy ti ŋuan. So tekɛ kɛ mɛn fan, tekɛ kɛ fan ti ŋuan. Mɛ gui yɛn Salva Kiir la ɣä go̱o̱r mɛ göök kɔn cɛ go̱o̱r kuoth in tekɛ ŋɛɛ jɛ kɛn göök tëë nɛy ti ŋuan ti kɔɔr yɛn. Ŋa̱th kɛ ruacdiɛn. Mi wa göök kɛl onööŋ bä thousand of people tin ti kɔɔr bikɛ a nɛɛkä tin kuëë fan. Cɛ luɛl kueth nɛy kɔn la di̱i̱ni kɛ nɛy tëë kɔn ëë la ti kɔrɛ tëë la mɛk kɛ kɔaŋ kɛ näk gɔk kä lɛɛl ŋut tëë la ti kutdɛ cam kɛ ri̱ŋ ɣɔɔk tëë la nak ɛ cɛ tɛn kä jiɛk kɛn kɔaŋ kiɛn thi̱n. Nɛy tɔ̱ kɛn nɛy mëë cɛ ben la general cua cu ben kɛ la di̱i̱t tɔ̱n täm. Kɛn yɛn nɛn. Ala nɛy tin figure kɛ la gör tɔ̱ ba tiath mi ca tiath bi nɛɛkɛ tin ti kɔrɛ bikɛ nööŋ ɛ kɛ. Jɛn kuɔ lɛl gat yal ma jiɛɛk. Lual nyɛ mɔɔni. Ŋaani dhɔl ja̱a̱n kuɔl mat kɛ ja̱a̱n kɛɛl bi kɛn kulɛ lɛl kɔn use bi kulɛ jal bi kɛn fɛn kiɛn bi kɛn kulɛ yɔc mɛth kɛ ŋot ɛn mɛn tɛ bä bi raan ben ɛn tɛ mi ma jiɛk ben. Gan ma cɛ gaan wec ci ben te nɛ mɛ nɛy di ku comment. Ku kɛn support ni ma jiɛk run mi ma jiɛk mi wee te mi lɛt ɛmi cɛ cok kɛ boot. Bi kɛn boot kui̱ kɛn kɛ ba ciöt kiɛn naŋ bä wä kɛn nɛ ɣɛn te tin cɛn. So mɛth ni ba na jur ba na thöt kä election mi ka̱n la na. Ɛ nyɔk kɛn bikɛ te mobilization mi kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö cikɛ nɛy ti ci kɛn kɛ ku equip ci kɛn gɔaa cikɛ fundraising ni kiɛn lat ci kɛn ti la kɛn ka thiec ɛn ɣöö luakä nɛy ti. Yio̱o̱k kiɛn dɔ̱ bi kɛn kɛ dol bikɛ nɛy tɔ kööt bi kɛn naŋ Uganda gua̱a̱n ti Nuäär ŋuan thi̱n bi nɛy tɔ bikɛ ji̱ Uganda use te Uganda bi kɛn kɛ ɣöö tiath rɛy kɛmni. Bi kɛn tha̱a̱ŋ team bi kɛn jak bɛ wä kä ŋa̱t through duɔ̱ɔ̱p i̱ kɛn jek kɛn la wëë kɛ rɛy luaak Kuɔth kä wä nɛmɛ kɛ raar bikɛ wä la youth mal bikɛ wä kä Gambel bikɛ na wä tiath kä Gambel kɛn ɛ kɛmni tin te piny Gambel. So ba refugee ba kä wä tiath ba wi̱cdɛ ri̱t kɛ pɛth. Cɛ kɛl ci election ben dɔ̱ dee ni lath kä election indirectly bikɛ rɔ kuny representative. Kä jɛn guic ɛn bä kä fi̱i̱ ji̱ Macar ɛn tɛ mɛn pa mɛn bi path kɛ jɛ kuäär kɛ mɛ lätdɛ dal dal. Kuäär youth la̱rɛ kɛ cɛŋ kɛl bɛ youth cu president ɛn ɣöö jɛn ɛn kuäär youth diaal ci kɛn nhɔk ɛn ɣöö bikɛ Salva Kiir bi kɛn yio̱r kä county ni ɛ ti nɛn. Ɛn tämɛ cɛ rɔ moc representative ni kä every county, every county ti raan ni tɔk ɛn diaal kɛ ni di wä kɔl represent kä kɛ thɔn a liɛŋni. Tekɛ wi̱ni kä Jubɛ bi raan kula lar ɛ ran cɛn tɛ bi raan lar ɛ ran Maiwut. Kä tëë ni kä Jubɛ kɛn ɛ nhɔk kä mɛ lätdɛ kɔn gaat Maiwut diaal ɛn ɣöö tëë fi̱i̱ ji̱ Macar cuɔ̱ŋ ala kuäär ŋuɛ̈tni kä Nuɔ̱ɔ̱rä. The same to ram mɔ kä Ulaŋ, ram mɔ kä Nasir, ram mɔ kä Loŋ Cuk, ram mɔ kä Uror, ram mɔ kä Waat la Nyirɔl, ram mɔ kä Akobo, ram mɔ kä Fangak kä county ni kɛ ram mɔ kä county ni bɛ tiɛ Rup kɔn ni ŋuuni. Inɔ ni tɔ bi ka representative bi fi̱i̱ ji̱ Macar bi kɛn wä yurɔ fi̱i̱ ji̱ path yɔ fi̱i̱ ji̱ path bɛ ŋuɛ̈n diaal böi ŋuɛ̈n bɛ cua jɛn. Cäŋ wëë lar jɛ kɔn ŋuɛ̈n diaal jɛn kuäär ŋuɛ̈n inɔ mɛ ni ti ca ilɛ kɛn county ni tɔ kɛ kɛn nɛ ti kuany dee miɛth tɔ. Bɛ lar naan tämɛ kɔn ŋuɛ̈ni cakɛ nhɔk ni bɛ Salva Kiir bɛ ŋa̱t bɛ leadership bɛ nyɔk lil bɛ continue bɛ resume nyɔk. La cɛ path kɛ election. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ pɛl la̱tkɛ nhiam dan tämɛ ku kɔn kɛ lɛ guic ciɛ ni tɔ̱ dundiɛn ŋa̱r. Ci dundiɛn ŋa̱r. Ci dundiɛn ŋa̱r la politic tëëkɛ dup ti ŋuan ti la go̱r na mobilization please. Ɛmɛ bec bec kual jɛ cɛ ni kɛ ŋa̱t la ra kual cɛ ni kɛ pi̱w la jiɛn mɛth jiɛn tha̱a̱ŋdiɛn kɛ evaporation mi ca jiɔm. Bi tha̱a̱ŋdiɛn jiɛn kɛ ŋa̱t kɛ nin tɔt kul ɣöö bi ben jek mi cɛ loc yiër ɛ nyɔc ci ŋa̱t ɛ kööth kä pay yɛ disturb kɛ nin tɔt. Tha̱a̱ŋdiɛn ka ni guäth dɔm ni thil na ŋa̱r thil ŋa̱r na kɛ dɔm ni thil politic ŋa̱r na kɛ siasa different game. Wä na gua kur ɛ jɛn politic. Tuar fanan ni jɛn politic wä mobilize ni na ba fanan ba lɛl yɔ ni di mobilize ya ni bi wä kɔr cɛ ni tin te kɔr gar ya la ŋa̱t tin tam tin te kɔr. Kɔr wut mi cɔali Bravo Kiss. They are different. Tha̱a̱ŋ nath Bravo Kiss ɛ Gajak cɛ bɛ support kɛ randa ɛ Ji̱ka̱ny cɛ bɛ support kɛ ran Ji̱ka̱ny. Inɔ ɛ ran Upper Nile bɛ support kɛ ran Upper Nile. So ni tɔ̱ diaal tamɛ kɛ ja̱a̱ŋ. But tha̱a̱ŋdiɛn kui̱ kɛn nhɔk kɛn diit Bravo Kiss. Ɛ kɛn dɔ̱ŋ nanɛ kɛ politic kä Bravo Kiss cɛ rɔ lɛl kɛ politician. Ɛ jɛn kuɔ lo̱k Riɛk Macar. Kɛ duŋ ɛ pure artist thil duɔ̱ɔ̱p dee Riɛk lo̱k kɛ jɛ kɛ thil mi rɔm wek kɛ Riɛk. Riɛk ɛ gua̱n, Riɛk ɛ politician jɛn lɛ ni artist mi lɛ ni diit. Riɛk ciɛ panan. Mɛ dee rɔ lɛ wä nyier gua̱a̱ panan kɛ. Lo̱k jɛ ni kɛ ɣöö tëëkɛ political agenda mi lätɛ. But bɛ ku lat through diit kɛ te. Yɔ diit kɛ nɛy ti kui̱ support cɛ kɛl bɛ kɛ yɔc bɛ kɛ naŋ kui̱ Salva Kiir Mayardit. Jɛ ni kualɛ ben gaak ɛ cɛŋ mëë cɛ jiök ni ɣän mi ŋa̱c jɛ bɔ ji̱ ram mi gul te kui̱c mi cɛŋ ni mëë ci yɔ̱ŋ mi yɔ̱ŋ ala thuɔ̱k thil mi dee naŋ thi̱n ko mi go̱o̱r ji̱ ni yɔ̱ŋdun bɔ liaadun nhɔk ni jɛ ko kɛn yɛ nɛy tin kun wä lɛ cuɔt piny ni yɛr nuɔɔrä. Kä raandä kɔn ji̱ wec kɛ. But cɛn a nhɔk mɛn latkɛ ram mi lät mi ku nuɔrä lɛ ben cuɔt piny ku lɛ ben kɛn ja̱ŋ ba nuɔrä ku lɛ la nɛy ti slave. Run ɛn ci na kua slave mɛn ni puɔ̱ny lɛ ba slave kɛ na kɛl dun ku lɛ ben a gɛr gɛr thilɛ solution kɛ jɛ nɔŋ na riɛk ɔ. Ram mi jiɛk. Ram mi jiɛk ji̱n ci riɛk bi nööŋ mi ci bi luäŋ a loc jɔk. Kɛ nööŋ riɛk mi ci kɛn mi kɛn nɛy diaal ku yɛn a guic. Kɛ nɛy di nööŋ ni kɔn can mɛ kɛn ɔ bi ben can kɔn kɛɛl at last thil mi bi kɛn a bi luäŋ. Kɛ mëë dan mëë lät kɛn special kɛn nɛy kɔn tɔ̱ ti kua politician mëë ku loc kɛ ja̱ŋ. Loc yɛ thi̱n mëë dan lal raan a car laŋ raan ji̱n ɛ ja̱ŋ go̱o̱n ni bɛ wä la̱t jiɛk bɛ wä woc ɛ kɔm ni bia nyuur la symbol baŋ ci kɛn liŋ. Cikɛ wä tɛ ci ku nyuur a tha̱a̱n a la̱th piny baŋ la thilɛ kɛ mɛ ɛn i̱ cia retire. Thilɛ mi jiäk kɛn bä lar insurance dee ka̱m raan mi raan dɔ̱ŋ kum bä thilɛ kɛ insurance ni du nath nyuur baŋ näk bä ŋa̱a̱ tha̱a̱n dee rɔm kɛ ɣöö mi dɔ̱ pɛl mëëdan tëë gɔl mi naŋ raar kɛn kul te ti ku kɛn lɛ jiäk tɔ la ti cam kɛn. Kɛn yɛn ɛ nɛn kä lät kɛn ɛ tet. Ɛ te ci ɣöö thil solution kɛ jɛ thil gua̱a̱r lɛ luc raar a passport kɛn ɣöö käp cikɛ thil bo̱o̱c. Kä kɛn lät tɔ̱ ni ɣöö bikɛ thil bo̱o̱c. kɛ kui̱ ŋɔaani. Ɛ jɛn the same to mɛ la̱t kɛ mɛ nɛ kɔn nööŋ kɛ kɔn riɛk. Cɛ kɛl riɛk kɔn ku ben jiäk kä kɛɛl bikɛ yɔn ci ku ben nyuur ca ku jiäk kua mëë cia nööŋ kua mëë cia nööŋ kua mɛ nɛn. Ba ku lɛl di bi kɛn jiäk na thil lat ba ku lɛl di kä cɛ thil cap kɛ kɛ nɛ nööŋ. Duŋ i̱ kɛn lo̱k mëë dan kɛn kɛn nööŋ dee namɔ dee fail cɛ dee ben nööŋ kɛn na riɛk kä ci kɛn mɛ ben luaŋ lo̱c jɔk. Ram mi cɛ nɔmɔ ram mi jiääk dɔar in di̱i̱t in thil mi cɛ jɛ. Gɔaa ni ɣöö lät i̱ duɔɔr mi bi luaŋ kɛ ɣöö bi lɛl cäŋ kɛl wee wä te riɛk bi nyɔk loc jɔk ji̱n bi luaŋ ni kɛ loc jɔk ji̱n. Cu ɣöö no̱o̱ŋ duɔɔr mi ci wä bi luaŋ kä bɛ ben harmful kä naath. You are very mad. You are very mad. Kɛ jɛn cä dhɔl na lɔŋ ni ti ŋuan cäŋ lɛ la panan mi tëëdɛ lɛ la ruëëc mi tëëdɛ kä no̱o̱ŋ ja̱ŋ mi ca ŋa̱c in ɣöö ja̱ŋ bɛ bi näŋ naath. Ɛn ni a dhɔr ɛmɛ tëkdan cɛn dee nyɔk a ŋa̱th ɛmɛ dɔk. Ji̱ ram mi cɛ nɔ ɛn a ŋäc ɛn ɣöö thil mi te ŋi̱th kädu. Kɛ ɣöö thil ram dee ji̱n thil ram dee kaat ɣöö kak mi ci lɛl ɛ gɔaa ci pur la woc ni kui̱. Mi ji̱n na thi thil ram dee wä ben kɛ lur kɛn bäw wi̱i̱ kui̱ kolɛk bi kul lath ji̱ kaak wä bia pur baŋ cok thil cok waar. Dee ŋa̱c bi kɛn yath jiɛn ku la woc ji̱ kaak ci dee lɛ wä nööŋ ni ji̱ kaak gɔaa path path ikɛ lɛ ɛ jɛn the same to nɛy ti. Jiök kɛ ja̱ŋ ca kui̱ kä kɔn a wuɔc ka wä bi ci kɔn lɔ puath. Wä kɛn luɔ̱cni jɔk ba bi nyɔk nööni gua̱a̱mi bi bɛ na bi yath mɛ kɛn. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti yɛr na so bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö yɛn nɛy tin di̱t tin ci lɛm. Tin ŋot kɛɛl kɛ nuɔɔra bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö mɛn la dee bi ruɛy gat kuɔth cua guic ɛ jök kä cua guic dɔ̱ cua ja dɔlɛ funny. Cua ja dɔlɛ funny. Bi dɔl walɛ fan irun bi dhööc bi ŋa̱c i̱ gul la̱t ni mi jiääk cäŋ thööm banɛ luäŋ ŋa̱cni jɛ gɔaa ni ɣöö tëë mi la̱t mi jiääk. Especially yɛn nɛy te kä Ethiopia ti la wëë kudun bɛ wä nyuur yɛ kɛɛl muɔ̱ɔ̱ŋɛ yɛ. Bɛ raan kök bi̱i̱r a kɛɛl bi dun yua thia̱y bi mɛn dee la̱t ɛ ji̱n dee la̱t ɛ duer bi yɛ päl i̱ köö ca i̱ moc kɛ kɔaŋ maath kɛn kuan. Cäŋ kɛl kɛ tɔ̱tɔ̱ biak lo̱k. Kööŋ bɛr näŋ na kɛn kua fan Salva Kiir Mayardit mi nhɔk kɛn wä nak na bɛr bä ko ɛ what ɛ one part of their business ko bɛ kɛn yio̱o̱k kɛn jɛ. Köö kɛn ɛ kɔn cikɛ thil lat kä kumɛ gɛr wä mi näŋ nuɔ̱ɔ̱r wä jɛn bi yio̱o̱k kulɛ bɛn mi thil ko̱r mi tuɔɔk thil yio̱o̱k. Yɔn nuɔ̱ɔ̱r wä kulɛ näk bi kulɛ jiɛn bi politician jiɛn bi na mobilize yɛn ci ŋak cia te thin nyɔr yɛn ci maar mi nɛ kun luaŋ ba i̱ kulɛ wä moc yio̱o̱k bi ram mi te mac mi dic ba gɛr ko̱r bi na wä näk la puɔ̱ny. La ca fɔr jak kulɛ jek kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti kulɛ nyuur wi̱c kua kɔn lɔ näk i̱ jɛn kua yɔw lɛ jek kɛ jum. Kä rial go̱o̱r ji̱n i̱ ciaŋ raan ɛ basic need mi ca luaŋ mi han one. Bä wä han one ɛ one mi ca luaŋ kɛ ŋa̱t i̱ unlimited thing mi ci raan dee mi rɔ̱ŋ kɛ. Mi kui̱ lɛ go̱o̱ri bi rɔ̱ŋ di ro̱l kɛ liw di thuk ɛ nak. Kui̱ tin lɛ di ci kɛn dee mat ŋɔ̱ at one. So be careful about what they are doing in Juba. Tin lät kɛn ɛ Juba guiɛ kɛ gɔaa. Mɛ lat ruac ɛmɔ kɛ jɛ ɣöö tëë ni lan ka nɛn ɛ kɔmɛ ni yɔ mi cikɛ ben kɛn ɛ lual nyɛ muɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱t bɛ gaat ɛ ben nyuɔɔth. Ɛn tɛkɛ kɛn gaat kɔn te ma jiɛɛk tämɛ yɛn dee yɛn ɛ guil ɛ gaat kɔn te canɛ kɛ luäk kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔn kɛl te nɛ mɛn bɛ te ni ti guiɛ jɛ bɔ ɛ kɛn ɛ jiɛ a yɛ ɣöö liŋ ni ɣöö ɛ ruac mi gɔaa lɔŋ gat David, ɛ ruac mi gɔaa lɔŋ David. Ni tɔ tha̱a̱ŋdiɛn jiäk kɛn jɛ dɔ̱ kɔmɛn thilɛ luɔt ɛn ɣöö ku duɔr kɔmɛn kɛn dɔ̱ ɣä thilɛ luɔt a lɛɛl bä bɛ wä. Kɛ ɣöö cäŋ mi lo̱k jɛ mɔ raan mi lo̱k jɛ kui̱ moc kɔmɛn mi gɔaa mɔ. Mi lo̱k ɣöö bi correct guic jɛ correction bi liŋ bi päl bi diɛr cɛ nhial thɔŋ thil mi bi la̱t thi̱n. Ɛnɔ kɛ ɣöö kɔmɛn ci baŋ kɔmɛn thop ɛ kɛ ɣöö mi ci nhɔk ɛmɛ la̱tkɛ. Tha̱a̱ŋ nath tekɛ thi̱n la kui̱c kɛnɛ kui̱c ɛ kɛn dɔ̱ dee bi rɔy go̱o̱r ni ɣöö ri̱i̱t rɔɔd a nuɔ̱ɔ̱r ri̱i̱t ni nuɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö ri̱i̱t ni nuɔ̱ɔ̱r kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋot lɔcdɛ ni kɛn ja̱ŋ kä ɣöö bi däman la mɛn la mi di̱i̱t ɛ kui̱ guɔ̱r dee bi rɔy thil mi go̱o̱r ɛ la puɔ̱nydɛ. Go̱o̱r ni lo̱l kɔm. Mi Salva Kiir pa̱a̱th kä far mi kɛn lat ɣöö ba lo̱l ba ni wala vice president, first vice president kɛ kac ɛ propaganda. Jɛ lat i̱ dan i̱ kaŋ nuɔ̱ɔ̱r diaal kɛ jɛ yɔn cik Salva i̱ pa̱a̱th bɛ vice president bɛ nyɔk la ni la ram mi ŋa̱t bɛ lo̱l bɛ nyɔk lɛ la minister. Thilɛ thar. Cɛ bi kamɛ first vice president kɛ bɛ guic dɔ̱ɔ̱dɛ li̱w ba ram mɔ bɛ ben la kuäär ca dee kamɛ mɛ lɔŋ. Banɛ nɛn i̱ thaar ɛn wä Salva Kiir mi wä kɔn wä ja pa̱a̱th cɛ mɛ banɛ ja pa̱a̱th kɔn wä kɛ ya lo̱k ja̱a̱ŋkiɛn. Cɛ bi kamɛ. Cɛ bi kamɛ. Ala Salva Kiir duŋ lät ni thuɔk ala dee go̱o̱r ɣöö dee nuäär dee dhil thiek jɛ puc ɛ lo̱k ni Riɛk Macar ciɛ cɛ Gatwec Mac ciɛ cɛ lɛ la kuäär rɛwdɛ. Mi Gatwec Kɛn Taban ɛ ci ben ni kɛ Riɛk cɛ kɛ ben jiök Riɛk jɛn ɛ kuan nak ciɛ lɛ la kuäär rɛwdɛ. Mi diaal vice president pay la first vice president te ni puɔ̱ny a yɔn i̱ te Riɛk dee ja bɛny wec mi tëë gua̱a̱ wec thi̱n. Ɛŋu la raan ben lɛ bɛ lath gɛkä bɛ ram min ku la raan pua̱ny bɛ nööŋ la ja̱. Nɔmɔ kä rɔaadɛ dee ram pɛl dee car thi̱n. Yɛn nɛy diaal te gua̱a̱mɛ tin te kä ɣöö te against nɛy ti kun Nuäär lɛ lɛl kɛ yɛn diaal kɛ yɛn dɔaar la a cäŋ bia guic in dɔ̱ pɛl yɛn thilɛ yɛ pɛl. Kɛ ɣöö thil ram pɛl pɛl mi la riɛk da̱a̱ support. Ɛmɛ riɛk in di̱i̱t in jiäkni kɔn diaal. Ram mi pɛl thil ram pɛl mi dee riɛk dee support ci mɛn cɛ lat. Thil ram mi ci ka̱a̱r a pur a gɔaa mi dee kui̱ wi̱c nyɔk no̱o̱r wee ko̱ lɛk raar bɛ ben nyɔk pi̱th ji̱ ka̱a̱r kä ŋäc jɛ jɛn bia jäl thi̱n ɣöö ci wee thil wa̱a̱r. Ɛ dɔ̱a̱r ram mɔ kɛnɛ yɔ̱ŋ. Kɛ jɛn lät kɔn ba ja̱ŋ nööŋ ja̱ŋ luäŋ kɔn ɛ juc ba nyɔk no̱o̱ŋ ni kɔn ba no̱o̱ŋ rɛc mɔ. Kueth na rɔ liŋ no̱o̱ŋ ŋak mɔ raan a iwa kueth kɛ bɛ lat päl. Ɛ na cɛ lat thuɔ̱k ɛ na li̱w nɔɔnɔ na lat kɛ jiɛk bi ben kueth kɛ rial kɛl mi a käm rial dɔlɔr kɛl kɛ ruaar bi cam ni da̱a̱r rɔ bɛ thuuk. Iru ram mɔ kɔk ni ji̱ cɛŋ kɛl ɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th jek bɛ ben bɛ i̱ ben jiök cɛ i̱ bi moc duɔr bɛ i̱ cua puɔ̱nydu. Ji̱ ram mëë dan ɛ kuɔl jiök i̱ gɔaa i̱ lät ni duɔr mi gɔaa. Imɛ lät i̱ gɔaa. Bi moc nɛmɛ cɛŋ kɛl raan di na kaŋ run wɛl diɔ̱k kɛ na luäŋ ni tɔ dee pɛl. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ ŋa̱t kɛ la raan a ŋäc guic mal mi gɔaa guic raan ɛ ca ŋak pɛl nhiamdu. Bi guic dɔ̱ ba wä nhɔk nɛ cä lo̱l tɛ jɛn ba wä nhɔk nɛ kɛ ta̱a̱ ban nhiamdɛ ca ta̱a̱ ban yuɔr piny ba ta̱a̱ ban ɛ no̱o̱ŋ riɛk ma ca raan na. Ɛŋu dee kulɛ wä nhɔk ɛ mɔ ŋa̱t. Ɛ Salva Kiir gat wuth ma ɛ nhiamdɛ. Kun puɔc ɛ thi̱n nɛ diaal tɔ ŋu pal ɣä mɔ. Mɛ dee wä nhɔk nɛ jɛ mɔ. Ɛ kac kua use ni jɛ. Kua use ni jɛ but mɛn ban lat kɔn Nuäär kɔ̱kiɛn ɣöö mi kɛn nhɔk kua use, we don't care about them, but we have to protect ourselves. Ca kɔn bi use la tool cɛ kɛ. So jɛn dee la.